OFW Golden State. Ay, hindi ko alam. Mia Khalifa. Tama. Ano ba? Oh, no, no, no. Kung ang lalaki, barong, ang babae naman, barang. 1 plus 0 plus 1. Plus 0 plus 1. One plus 1 plus 0 plus 1. Jay, ano Jay? one. Di ba? Miami. Teka, wait dan. Sisigan! 1, 2, 3. Justice. Oh, galing ah. Ano? Justice. Mali. Barbie! UNPOCSSINBLE. Tama? Hindi ko alam. Kung ano, sinasabi, unbelievable. Bigay ng probinsya. Pilipinas. Province. Cardo. Okay, pinakamurang bigas. Ay, yun eh. Crabster. Seafood. Sipon. Seafood. Ayan, Check! 4, 3, 2, 1. Check! Ay, alam naman. Huwag mo isagad. Don't push hard. Pwede naman. Uy, mayroon yung tono yun. Ito, masarap doon. Paling mo alam eh. Alam ko yun. Okay, naroon. Don't push to the limit. Galing pa din. Oh, ang laki ah. Sabi ko, ang laki ng pader. Hindi ko kilala yan. Game. Superhero. Ano yun? Sa Aquaman. Mali. Sino? Aquaman. Mali. Anong ano? Aquaman. Mali pala. Mali na! Ba't lagi ka nagagawin ng time on? Please. Ano nga? Aquaman. Ha? Aquaman. Di ko alam yan. Akmaman na yun. Oh. Ako, si Raul. Kalamba?